жаутаңдап қарап дала тұр. Көз жасын сүртіп жаңа бір. Хабарсыз ұлын сұрауға жолыңды тосып ана жүр. Қанша үйдің ұрлап адамын, қанша үйде сөніп қалды оттар. Көрдің бе ұлын, ананы? Соғыстан қайтқан солдаттар. Кешікпей жарым келер деп, төрінен сайлап орынды. Батысқа қарап елеңдеп, ару жүр тосып жолынды. Көтерді, көтерді бәрін ауырдың. Азамат болып ардақтар. Көрдің бе жарын арудың, соғыстан қайтқан солдаттар. Кетерде солдат жарының, ішінде қалған ана жыл. Көкемді айтпай танырмын деп бір сәби бала жыр. Қайрылмай қалай кетесің, хабарсыз қалай ол тоқтар. Көрдің бе оның көкесін, соғыстан қайтқан солдаттар.